Ah. Urang ka sawah tu, ah, maulin buruang. Banyak buruang tu, ah. Padi tak ado tu. Malah ado baburuang, Wan. Gara-gara lah dia. Iyo lah, nak. Iyo. RT pandai lah kiro. Cari pamainan aja, Pak Haji mah. Oh, den sadang karanjo tadi ko, ha. Ah, mesti karajo tu. Oh, laporan warga, ya. Oh. Online sudah lah ini. Eh, iyolah, teh, teh. Bah, dia. Lah, barari ko den caliak nah, ado nampak duduak-duduak di kadai mah. Tapi den ka sawah kini. Ado masalah di kadai? Ndak ado masalah tu, teh. Lah tu, baa kok ndak ado muncul-muncul di kadai? Ndak ado si Cun tanyo-tanyo den ka RT tu. Oh, tanyo itu. Eh, yo, ado nampak badia. Ndak ado tu. Tu den paratian lo. Agak barari tu ndak ado nampak badia tu, eh. Den takuik ka kadai ni, teh. Baa kok takuik lo ka kadai bagai? Ado urang bagak kadai tu. Apo lo takuik kadai tu, eh? Ko ado pangkalangan den, ah. Ndak ado den takuik surang dari kadai tu. Iyo tu, baa kok ndak ado muncul-muncul, iyo. Ajo si Cun den takuik, teh. Mangai si Cun? Dia marutang si Cun. Ondeh. Tu lah. Barutang ah tu. Tapi malam siap awak main domino tu, teh. Den ambiak rokok satangah bungkuih. Den ambiak Indomie tigo, talua duo. Ha, tu? Den kecek ka si Cun. Ha. Ah, Cun, bisuak awal bulan den gajian den bayia suak, cek den. Gajian? Lah karajo dia tu? Iyo, nak teh. Dia ndak karajo tu, nak. Dia di ma dia gajian, nak? Tu gajian nan ka badia tu, no. Baa kok picayo se si Cun tu? Bodoh lah si Cun tu berarti, nak teh. Tahu den tu dah. Nah, itu dia jadi alasan jo lah. Tu, ampek sucok lah, teh. Oh, sucok mah. Ampek sucok sambil minum kopi. Lamak mah. Mantap bana, ko den awi ya. Taragak lo kopi ya. Lah. Dah lamo indak. Ni ado rumah ni mah. Lah, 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 lah. Bisa lah. Lah dulu lah dia lo. Jadi. Saya nak takana rumah, tahu rumah. Oke lah. Nah. Oh. Teh, teh. Eh, lamo lai. Malompek lah lai, teh. Dia nak pandai malompek dia. Bia den tolong ah. Usuk Wanda ni. Ayo, bia den tolong ah. Baca doh. Tu ado jambatan ketek situ ah. Oh, lai ado jambatan? Lai. Wah, tu manga lompek nan siko ni? Gaya-gaya den se. Iya, den lihat mata den. Lai ado jalan. Ih. Hah? Ma rumah tu tadi? Ma rumah apa? Iko ah. Iko rumah apa? Iko rumah. Ndak bantuak rumah tu dah. Eh, lu cok wale kumuh dah. Iko anu yo. Wah. Ucok. Biasa bana. Iyo, teh. Ucok. Ucok. Assalamualaikum. Lalok nyo mah teh. Nyo palalok, palalok siang, eh. Cok. Cok, den caliak ka balakang teh. Yo, saya ka balakang mah. Oh, saya ka balakang aja. Yo. Cok. Kejam. Cok. Hei, ngapai kalian di sebelah? Itu si Ucok tu. Eh, badia, ka patang baru sok nonton dompet, baru takana, Bang. Badia. Itu bocor, ha. Hah? Oh, alah pindah mah teh. Ka patang sok nonton dompet, lupo. Patang di siko mah. Pindah lah kiro. Mah tu, Cok, ah. Ucok. Cok. Pak RT, si Badia ado dengar. Masuklah dulu, Pak RT. Kau juga, Badia. Banyak lo Ucok teh. Iyo, wah, tibo Honda dia. Sampai jamur kain Honda dia. Fungsi-fungsi, banyak fungsi, wah. Tibo Honda, banyak dia. Banyak piti dipilih dia. Alah, karajo bajauah nak teh. Tu lah banyak benda. Dia ndak tuyul lah, Mangkero. Inyo ni pakak samo jo Samsir. Pakaknyo samo jo Samsir, pakak mah. Masuk lai, awak mintak. Ucok, buatkan kopi langsung ya. Eh, lah mambuek kopi lai. Payah awak ucok ko. Ah, apo nyo? Eh. Kenapa? Apo Bang Ucok? Gelas di rumah tu kotor semua. Kau pakailah dulu gelas itu. Yang penting kan wadahnya. Kopinya pun samanya nanti. Dah, dah, nanti lah, teh. Oh, samo. Tinggal minum cucu dulu. Iyo, dah, dah, nanti lah, teh. Cok, Bang Ucok. Cok, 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 dah, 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 biar. Kadai, kadai, kadai. Dah, dah, dah. Duit, duit, duit. Oh, kan kayak gitu aja merajutnya pun. Ape dek ko lah pati ko tukar teh. Di mana ni? Hah? Di mana ni teh? Swalayan Bulan Perdana namo. Ini teh. Lupanya aku, ini tadi aku ada beli gorengan ini. Kalian minum lah ni gorengan ni. Ini sobatang. Teh, teh, teh. Dapek kopi ko, teh. Eh, teringat aku kerja di mana kau sekarang, dia? Hah? Di mana kau kerja sekarang? Pasal lu nyawek, teh. Tahu ni, makan tahu ya. Ma den karajo. Hah? Alun bakarajo, Don. Oh, di sini kan ada kerjanya kau. Beli handphone kau? Itulah, mau aku ganti ni, Bang. Baru beli handphone, mau kau ganti lagi? Ya, ganti merek somai. Untuk main ini, Bang. PUBG, PUBG. PUBG ya? Iya. Hah? Ni musim lagi ni, teh, untuk main PUBG ni, teh, HP somai ni, teh, ah. Kencang. HP ya, HP teh ni. Ayo, ayo lah. Ayo, ayo lah. Aku kalau gini dia, kalau cerita tentang handphone, aku kan kemarin juga baru beli handphone. Bini ku nyuruh. Ya, segan aku sebetulnya cerita. Apa kata bini Abang? Aku rebutan handphone sama anakku. Oh. Seringnya itu terjadi. Ngamuklah biniku. Disuruhnya aku beli handphone. Kukira dia yang beliin. Taunya aku yang disuruh beli sendiri. Apa HP-nya, Bang? Nggak tahu pula aku mereknya. Yang jelas aku beli lah HP-nya. Oh, enak deh. Beli HP merek tahu. Pakak samo Samsung. Iyo. Ma, HP tu nyo, Cak? Handphone tu mana ya? Di mana simpan HP? HP masih simpan. Ini teh, aku sengaja simpan handphone ini di dapur. Rancak mah teh. Iya. Nggak tahu mana. Nyo mah HP rancak tu lah ya. Dia tombol gadang. Itu yang apo tu teh? Yang lambang apel tagigik tu teh ya? Rancak. Rancak teh. Rancak. Layar kecil. Tombol gadang. Ah, itu teh. Langsung itu teh. Eh. Mana ada apa itu? Yo, macam dia. Yo, macam gimbo tu. Yo. Ah. Wah, keren. Pak. Tombol gadang, layar ketek. Alamak, Jang. Wah. Ini kalkulatornya ini, teh, teh, ah. Iya, Mak.